Sectio septima, liber quartus, Publii Vergilii Maronis Aeneidis libri 12. Haec est transcriptio vocis a societate LibriVoce facta. Omnia quae hic conservantur bono publico usui sunt. Vel ut plus scias, vel ut societatem adiuves, utinam revisas locum interretialem librivox.org. Alta voce legitur a Malone. Publii Vergilii Maronis Aeneidis, sectio septima, liber quartus. Edidit Henry S. Fries. At regina, gravi iamdudum saucia cura, vulnus alit venis et caeco carpitur igni. Multa viri virtus animo, multusque recursat gentis honors. Haerent infixi pectore vultus verbaque, nec placidam membris dat cura quietem. Postera Phoebea lustrabat lampade terras, humentemque Aurora polo dimoverat umbram. Cum sic unanimam alloquitur male sana sororem: Anna soror, quae me suspensa insomnia terrent, quovis hic nostris accessit sedibus hospes? Quem sese ore ferens, quam forti pectore et armis, crede equidem, nec vana fides, genus esse deorum. Degeneres animos timor arguit. Heu quibus ille iactatus fatis, quae bellum exhausta canebat! Si mihi non animo fixum immotumque sederet, ne cui me vinclo vellem sociare iugali, postquam primus amor deceptam morte fefellit, si non pertaesum thalami taedaeque fuisset, huic uni forsan potui succumbere culpae. Anna, fatebor enim, miseri post fata Sychaei coniugis et sparsos fraterna caede penates. Solus hic inflexit sensus animamque labantem impulit. Agnosco veteris vestigia flammae. Sed mihi vel tellus optem prius ima dehiscat, vel pater omnipotens adigat me fulmine ad umbras, pallentes umbras Erebi noctemque profundam. Ante, pudor, quam te violo aut tua iura resolvo. Ille meos, primus qui me sibi iunxit, amores abstulit. Ille habeat secum servetque sepulchro. Sic effata, sinum lacrimis implevit obortes. Anna refert: O luce magis dilecta sorori, solane perpetua maerens carpere iuventa nec dulces natos, Veneris nec praemia noris? Id cinerem aut Manes credis curare sepultos? Esto, aegram nulli quondam flexere mariti, non Libyae, non ante Tyro. Despectus Iarbas ductoresque alii, quos Africa terra triumphis dives alit, placitone etiam pugnabis amori? Nec venit in mentem quorum consederis arvis? Hinc Gaetulae urbes, genus insuperabile bello, et Numidae inferni cingunt et inhospita Syrtis. Hinc dēsertā sitī regiō, lātēque furentēs Barcaeī. Quid bella Tȳrō surgentia dīcam, germānīque minās? Dīs equidem aspiciēs, reor et Iūnōne secundā hunc cursum Īliacās ventō tenuisse carīnās. Quam tū urbem, soror, hanc cernēs, quae surgere rēgna coniugiō tālī! Teucrum comitantibus armīs Pūnica sē quantīs attollet glōria rēbus! Tū modo posce deōs veniam, sacrīsque litātīs indulgē hospitiō, causāsque innecte morandī, dum pelagō dēsaevit hiemps et aquōsus Ōrīōn, quassātaeque ratēs, dum nōn tractābile caelum. Hīs dictīs incēnsum animum īnflammāvit amōre, spemque dedit dubiō mentī, solvitque pudōrem. Prīncipiō dēlūbra adeunt, pācemque per ārās exquīrunt, mactant lēctās dē mōre bidentēs lēgiferae Cererī Phoebōque patrīque Lycaeō. Iūnōnī ante omnēs, cui vincla iugālia cūrae. Ipsa tenēns dextrā pateram pulcherrima Dīdō candentis vaccae media inter cornua fundit, aut ante ōra deum pinguēs spatiātur ad ārās, īnstauratque diem dōnīs, pecudumque reclūsīs pectoribus inhiāns spīrantia cōnsulit exta. Heu vātum ignārae mentēs, quid vōta furentem, quid dēlūbra iuvant! Est mollis flamma medullās, intereā tāctum vīvit sub pectore vulnus. Ūritur īnfēlīx Dīdō, tōtāque vagātur urbe furēns, quālis coniectā cerva sagittā, quam procul incautam nemora inter crēsia fīxit pāstor agēns tēlīs, linquitque volātile ferrum nescius. Illa fugā silvās saltūsque peragrat Dictaeōs, haeret laterī lētālis arundō. Nunc medium Aenēān sēcum per moenia dūcit, Sīdoniāsque ostentat opēs urbemque parātam. Incipit effārī, mediāque in vōce resistit. Nunc eadem lābente diē convīvia quaerit, Īliacōsque iterum dēmēns audīre labōrēs exposcit, pendentque iterum nārrantis ab ōre. Post ubi dīgressī, lūmenque obscūra vicissim lūna premit, suādentque cadentia sīdera somnōs, sōla domō maeret vacua, strātīsque relictīs incubat. Ille absēns absentem auditque videtque aut gremiō Ascanium genitōris imāgine captā dētinet, īnfandum sī fallere possit amōrem. Nōn coeptae adsurgunt turrēs, nōn turma iuventūs exercet, portusve aut prōpugnācula bellō tūta parant, pendent opera interrupta, minaeque mūrōrum ingentēs aequātaque māchina caelō. Quam simul ac tālī persēnsit peste tenērī cāra Iovis coniūnx, nec fāmam obstāre furōrī, tālibus adgreditur Venerem Sāturnia dictīs. Egregiam vērō laudem et spolia ampla refertis tūque puerque tuōs, magnum et memorābile nūmen. Ūna dolō dīvom sī fēmina victa duōrum est, nec mē adeō fallit veritam tē moenia nostra suspectās habuisse domōs Karthāginis altae. Sed quis erit modus, aut quō nunc certāmine tantō? Quīn potius pācem aeternam pactōsque hymenaeōs exercēmus? Habēs, tōtā quod mente petistī. Ārdet amāns Dīdō, trāxitque per ossa furōrem. Commūnem hunc ergō populum paribusque regāmus auspiciīs, liceat Phrygiō servīre marītō, dōtālīsque tuae Tyriōs permittere dextrae. Ollī, sēnsit enim simulātā mente locūtam, quō rēgna Ītaliae Libycās āverteret ōrās, sīc contrā est ingressa Venus: Quis tālia dēmēns abnuat, aut tēcum mālit contendere bellō? Sī modo, quod memorās, factum fortūna sequātur. Sed fātīs incerta feror, sī Iuppiter ūnam esse velit Tyriīs urbem Troiāque profectīs, miscērīve probet populōs aut foedera iungī. Tū coniūnx, tibi fās animum temptāre precandō. Perge, sequar. Tum sīc excēpit rēgia Iūnō: Mēcum erit iste labor, nunc quā ratiōne, quod īnstat, cōnfierī possit paucīs, adverte, docēbō. Vēnātum Aenēās ūnaque miserrima Dīdō in nemus īre parant, ubi prīmōs crāstinus ortūs extulerit Tītān radiīsque retēxerit urbem. Hīs ego nigrantem commixtā grandine nimbum, dum trepidant ālae saltūsque indāgine cingunt, dēsuper īnfundam, et tonitrū caelum omne ciēbō. Diffugient comitēs et nocte tegentur opācā. Spēluncam Dīdō dux et Troiānus eandem dēvenient. Aderō, et, tua sī mihi certa voluntās, cōnūbiō iungam stabilī propriamque dicābō. Hic hymenaeus erit. Nōn adversāta petentī adnuit, atque dolīs rīsit Cytherēa repertīs. Ōceanum intereā surgēns Aurōra relinquit. It portīs, iubāre exortō dīlēcta iuventūs, rētia rāra, plāgae, lātō vēnābula ferrō, Massȳlīque ruunt equitēs et odōra cānum vīs. Rēgīnam thalamō cūnctantem ad līmina prīmī Poenōrum exspectant, ostrōque īnsignis et aurō stat sonipēs ac frēna ferāx spūmantia mandet. Tandem prōgreditur magna stīpante catervā, Sīdoniam pictō chlamydem circumdata limbō, cui pharetrā ex aurō, crīnēs nōdantur in aurum, aurea purpuream subnectit fībula vestem. Nec nōn et Phrygiī comitēs et laetus Iūlus incēdunt, ipse ante aliōs pulcherrimus omnēs īnfert sē socium Aenēās atque agmina iungit. Quālis ubi hībernam Lyciam Xanthīque fluenta dēserit ac Dēlum māternam invīsit Apollō īnstauratque chorōs, mixtīque altāria circum Crētēsque Aethiopēsque fremunt pictīque Agathyrsī. Ipse iugīs Cynthī graditur, mollīque fluentem fronde premit crīnem, fingēns atque implicat aurō. Tēla sonant umerīs, haud illō sēgnior ībat Aenēās. Tantum ēgregiō decus ēnitet ōre. Postquam altōs ventum in montīs atque invia lustra, ecce ferae saxī dēiectae vertice caprae dēcurrere iugīs, aliā dē parte patentēs trānsmittunt cursū campōs atque agmina cervī pulverulentā fugā glomerant, montīsque relinquunt. At puer Ascanius mediīs in vallibus ācrī gaudet equō, iamque hōs cursū, iam praeterit illōs, spūmantemque darī pecora inter tertia vōtīs optat aprum, aut fulvum dēscendere monte leōnem. Intereā magnō miscērī murmure caelum incipit, īnsequitur commixtā grandine nimbus, et Tyriī comitēs passim et Troiāna iuventūs Dardaniusque nepōs Veneris dīversa per agrōs tēcta metū petiēre. Ruunt dē montibus amnēs, spēluncam Dīdō dux et Troiānus eandem dēveniunt. Prīmum et tellūs et prōnūbe Iūnō dant signum, fulsēre ignēs et cōnscius aether cōnūbiīs, summōque ululārunt vertice nymphae. Illa diēs prīmus lētī prīmusque malōrum causa fuit, neque enim speciē fāmāve movētur, nec iam fūrtīvum Dīdō meditātur amōrem, coniugium vocat, hoc praetēxit nōmine culpam. Extemplō Libyae magna sit fāma per urbēs, fāma malum, quā nōn aliud vēlōcius ūllam mōbilitāte viget, vīrēsque adquīrit eundō. Parva metū prīmō, mox sēsē attollit in aurās, ingrediturque solō et caput inter nūbila condit. Illam terra parēns īrārum irrītāta deōrum extrēmam, ut perhibent, Coeō Enceladōque sorōrem prōgenuit, pedibus celerem et pernīcibus ālīs, mōnstrum horrendum, ingēns, cui, quot sunt corpore plūmae, tot vigilēs oculī subter, mīrābile dictū, tot linguae, totidem ōra sonat, tot subrigit aurēs. Nocte volat caelī mediō terraeque per umbram strīdēns, nec dulcī dēclīnat lūmina somnō. Lūce sedet cūstōs aut summī culmine tēctī turribus aut altīs, et magnās territat urbēs. Tam fictī prāvīque tenāx, quam nūntia vērī. Haec tum multiplicī populōs sermōne replēbat gaudēns, et pariter facta atque īnfecta canēbat: Vēnisse Aenēān, Troiānō sanguine crētum, cui sē pulchra virō dignētur iungere Dīdō. Nunc hiemem inter sē luxū quam longā fovēre rēgnōrum immemorēs turpīque cupīdine captōs. Haec passim dea foeda virum diffundit in ōra. Prōtinus ad rēgem cursus dētorquet Iarbān, incenditque animum dictīs atque aggerat īrās. Hic Hammōne satus raptā Garamantide Nympha templa Iovī centum lātīs immānia rēgnīs centum ārās posuit, vigilemque sacrāverat ignem, excubiās dīvom aeternās pecudumque cruōre pingue sōlum et variīs flōrentia līmina sertīs. Isque āmēns animī et rūmōre accēnsus amārō dīcitur ante ārās media inter nūmina dīvom multa Iovem manibus supplex ōrāsse supīnīs. Iuppiter omnipotēns, quī nunc Maurūsiā pictīs, gēns epulātā torīs, Lēnaeum lībat honōrem, aspicis haec? An tē, genitor, cum fulmina torquēs, nēquīquam horrēmus, caecīque in nūbibus ignēs terrificant animōs et inānia murmura miscent? Fēmina, quae nostrīs errāns in fīnibus urbem exiguam pretiō posuit, cui lītus arandum, cuique locī lēgēs dedimus, cōnūbia nostra reppulit, ac dēmum Aenēān in rēgna recēpit, et nunc ille Paris cum sēmīvirō comitātū Maeonia mentem mitra crīnemque madentem subnīxus raptō potitur, nōs mūnera templīs quippe tuīs ferimus, fāmamque fovēmus inānem. Tālibus ōrantem dictīs ārāsque tenentem audit omnipotēns, oculōsque ad moenia torsit, rēgī et oblītōs fāmae meliōris amantēs. Tum sīc Mercurium adloquitur ac tālia mandat: Vāde age, nāte, vocā Zephyrōs et lābere pennīs Dardaniumque ducem, Tyriā Karthāgine quī nunc exspectat fātīsque datās nōn respicit urbēs. Adloquere, et celerēs dēfer mea dicta per aurās. Nōn illum nōbīs genetrīx pulcherrima tālem prōmīsit, Grāiumve ideō bis vindicat armīs, sed fore, quī gravidam imperiīs bellōque frementem Ītaliam regeret, genus altō ā sanguine Teucrī prōderet, ac tōtum sub lēgēs mitteret orbem. Sī nūlla accendit tantārum glōria rērum, nec super ipse suā mōlītur laude labōrem, Ascaniōne pater Rōmānās invidet arcēs? Quid struit, aut quā spē inimīcā in gente morātur? Nec prōlem Ausoniam et Lāvīnia respicit arva? Nāviget! Haec summa est, hic nostrī nūntius estō. Dīxerat, ille patris magnī pārēre parābat imperiō, et prīmum pedibus tālāria nectit, aurea quae sublīmem in ālīs, sīve aequora suprā, seu terram rapidō pariter cum flāmine portant. Tum virgam capit, Hāc animās ille ēvocat Orcō pallentīs, aliās sub Tartara trīstia mīsit. Dat somnōs adimitque et lūmina morte resignat. Illa frētus agit ventōs et turbida trānat nūbila, iamque volāns apicem et latera ardua cernit Atlantis dūrī, caelum quī vertice fulcit, Atlantis, cīnctum adsiduē quī nūbibus ātrīs pīniferum caput et ventō pulsātur et imbri. Nīx umerōs īnfūsa tegit, tum flūmina mentō praecipitant sēnīs, et glaciē riget horrida barba. Hic prīmum paribus nītēns Cyllēnius ālīs cōnstitit, hinc tōtō praeceps sē corpore ad undās mīsit, avī similis, quae circum lītora, circum piscōsōs scopulōs humilīs volat aequora iuxtā. Haud aliter terrās inter caelumque volābat lītus harēnōsum ad Libyae, ventōsque secābat māternō veniēns ab avō Cyllēnia prōlēs. Ut prīmum ālātīs tetigit māgālia plantīs Aenēān fundantem arcēs ac tēcta novantem cōnspicit, atque illī stēllātus iaspide fulva ēnsis erat, Tyriōque ārdēbat mūrice laena dēmissa ex umerīs, dīves quae mūnera Dīdō fēcerat et tenuī tēlās discrēverat aurō. Continuō invādit: Tū nunc Karthāginis altae fundāmenta locās, pulchramque uxōrius urbem exstruis, heu rēgnī rērumque oblītē tuārum? Ipse deum tibi mē clārō dēmittit Olympō rēgnātor, caelum et terrās quī nūmine torquet. Ipse haec ferre iubet celerēs mandāta per aurās. Quid struis, aut quā spē Libycīs terrīs ōtia terrēs? Sī tē nūlla movet tantārum glōria rērum, nec super ipse tuā mōlīris laude labōrem, Ascanium surgentem et spēs hērēdis Iūlī respice, cui rēgnum Ītaliae Rōmamque tellūs dēbentur. Tālia Cyllēnius ōre locūtus mortālīs vīsus mediō sermōne relīquit, et procul in tenuem ex oculīs ēvānuit auram. At vērō Aenēās aspectū obmūtuit āmēns, arrēctaeque horrōre comae, et vōx faucibus haesit. Ārdet abīre fugā dulcēsque relinquere terrās, attonitus tantō monitū imperiōque deōrum. Heu quid agat, quō nunc rēgīnam ambīre furentem audeat adfātū, quae prīma exōrdia sūmat? Atque animum nunc hūc celerem, nunc dīvidit illūc, in partīsque rapit variās, perque omnia versat. Haec alternantī potior sententia vīsa est. Mnestheā Sergestumque vocat fortemque Serestum, classem aptent tacitī sociōsque ad lītora cōgant, arma pārent, et quae rēbus sit causā novandīs dissimulent, sēsē intereā, quandō optima Dīdō nesciat et tantōs rumpī nōn spēret amōrēs. Temptātūrum aditus et quae mollissima fandī tempora, quis rēbus dexter modus, ōcius omnēs imperiō laetī pārent ac iussa facessunt. At rēgīna dolōs, quis posset fallere amantem, praesēnsit motusque excepit prima futuros. Omnia tuta timens eadem impia fama furenti detulit, armari classem cursumque parari. Saevit inops animi, totamque incensa per urbem bacchatur, qualis commotis excita sacris Thya subaudito stimulant trieterica Baccho orgia, nocturnusque vocat clamore Cithaeron. Tandem his Aenean compellat vocibus ultro: Dissimulare etiam sperasti, perfide, tantum posse nefas, tacitusque mea decedere terra? Nec te noster amor, nec te data dextera quondam, nec moritura tenet crudeli funera Dido? Quin etiam hiberno moliris sidere classem et mediis properas aquilonibus ire per altam? Crudelis! Quid si non arva aliena domosque ignotas peteres et Troia antiqua maneret? Troia per undosum peteretur classibus aequor? Mene fugis? Per ego has lacrimas dextramque tuam te, quandō aliud mihi iam miserae nihil ipsa reliqui, per conubia nostra, per inceptos hymenaeos. Si bene quid de te merui, fuit aut tibi quidquam dulce meum, miserere domus labentis et istam oru, si quis adhuc precibus lacus, exue mentem. Te propter Libycae gentes Nomadumque tyranni odere, infensi Tyrii, te propter eundem extinctus pudor et, qua sola sidera adibam, fama prior. Cui me moribundam deseris, hospes? Hoc solum nomen quoniam de coniuge restat. Quid moror? An mea Pygmalion dum moenia frater destruat, aut captam ducat Gaetulus Iarbas? Saltem, si qua mihi de te suscepta fuisset, ante fugam suboles, si quis mihi parvulus aula luderet Aeneas, cui te tamen ore referret? Non equidem omnino capta ac deserta viderer. Dixerat. Ille Iovis monitis immota tenebat lumina et obnixus curam sub corde premebat. Tandem pauca refert: Ego te, quae plurima fando enumerare vales, numquam, regina, negabo promeritam, nec me meminisse pigebit Elissae, dum memor ipse mei, dum spiritus hos regit artus. Pro re pauca loquar, neque ego hanc abscondere furto speravi, ne finge fugam, nec coniugis umquam praetendi taedas aut haec in foedera veni. Me si fata meis paterentur ducere vitam auspiciis et sponte mea componere curas, urbem Troianam primum dulcesque meorum reliquias colerem, Priami tecta alta manerent et recidiva manu posuissem Pergama victis. Sed nunc Italiam magnam Grynaeus Apollo, Italiam Lyciae iussere capessere sortes. Hic amor, haec patria est. Si te Karthaginis arces, Phoenissam, Libycaeque aspectus dētinet urbis, quae tandem, Ausonia Teucrōs cōnsīdere terrā invidia est, et nōs fās ex terrā quaerere rēgna. Mē patris Anchīsae quotiēns ūmentibus umbrīs nox operet terrās, quotiēns astra ignea surgunt, admonet in somnīs et turbida terret imāgō. Mē puer Ascanius capitisque iniūria cārī, quem rēgnō Hesperiae fraudet fātālibus arvīs. Nunc etiam interpres dīvom, Iove missus ab ipsō, testor utrumque caput, celerēs mandāta per aurās dētulit. Ipse deum manifēstum in lūmine vīdī, intrantem mūrōs, vōcemque hīs auribus hausī: Dēsine mēque tuīs incendere tēque querēlīs. Ītaliam nōn sponte sequor. Tālia dīcentem iamdūdum āversa tuētur, hūc illūc volvēns oculōs, tōtumque pererrat lūminibus tacitīs, et sīc accēnsa profātur: Nec tibi dīva parēns, generis nec Dardanus auctor, perfide, sed dūrīs genuit tē cautibus horrēns Caucasus, Hyrcānaeque admorent ūbera tigrēs. Nam quid dissimulō, aut quae mē ad maiōra reservō? Num flētū ingemuit nostrō? Num lūmina flexit? Num lacrimās victus dedit aut miserātus amantem est? Quae quibus anteferam, iam iam nec maxima Iūnō nec Sāturnius haec oculīs pater aspicit aequīs. Nusquam tūta fidēs. Ēiectum lītore egentem excēpī et rēgnī dēmēns in parte locāvī, āmissam classem, sociōs ā morte redūxī. Heu furiīs incēnsa feror, nunc augur Apollō, nunc Lyciae sortēs, nunc et Iove missus ab ipsō interpres dīvom fert horrida iussa per aurās. Scīlicet is superīs labor est, ea cūra quiētōs sollicitat. Neque tē teneō, neque dicta refellō. Ī, sequar Ītaliam ventīs, pete rēgna per undās. Spērem equidem mediīs, sī quid pia nūmina possent, supplicia hausūrum scopulīs et nōmine Dīdō saepe vocātūram. Sequar ātrīs ignibus absēns, et, cum frīgida mors anima sēdūxerit artūs, omnibus umbrā locīs aderō, dabis, improbe, poenās, audiam, et haec Mānēs veniet mihi fāma sub īmōs. End of section 7. Reading by Malone.